ntshiab lub ntsws quav dib rau koj, xav hlub xav nrog koj sib hlub nyob ua ib ke. Koj zoo nkauj zoo ua luaj li, luag ntxhi hais lus luag nyab, yog nkauj mab los yog nkauj mos, yuav zoo ua luaj zoo cuag nkauj ntsuag, tsis paub yuav ua li cas thiaj tau koj ua tus. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, ntawm no yog peb ib tug muam lub npe hu ua li cas mas kuv tsis tau paub li na, nyob rau hauv lub xeev no. Ces kuv tuaj ntsib ces tam sim no kuv yuav review lossis kuv yuav interview phỏng vấn rau nej sawv daws tau paub, kuv yuav nrog nws piav pem saib nej noog saib hu li cas na. Nyob zoo os tus muam. Tsis paub tias koj lub npe hu li cas ne yom? Hu Kab no los? Kab es nej nyob qhov twg tuaj na? Zaug Xaa tuaj los? Zaug Xaa no mas Hmoob hu li cas? Hmoob hu Yaj Sab no yom? Nej nyob hauv ko thuộc lub huyện twg, lub tỉnh twg mas? Kab es thov nug koj lub xeem hu li cas na yom? Hmoob Faj no yom? Koj muaj tsawg xyoo thiab koj tab tom ua hauj lwm li cas lossis kawm ntawv nyob li cas nyob rau qhov twg mas? Kuv muaj 18 xyoo ho kuv tsis kawm ntawv lawm, kuv mus tab tom mus ua hauj lwm. Muaj 18 xyoo tsis kawm ntawv tab tom mus ua hauj lwm qhov twg os? Ua hauj lwm nram Hà Nội los? Lub sij hawm tag los no koj ua hauj lwm nyob rau nram Hà Nội puas yog? Es nyob rau xyoo no koj tuaj ncig lub tsiab peb caug no koj puas nrhiav tau ib tug hlub lossis koj pom tau nyob rau lub xyoo no zoo li cas xwb? Kuv pom tau hais tias lom zem tshaj, ho yog tus hlub no mas kuv tsis paub. Tus hlub tsis paub li no los? Dag, txhob dag peb xwb. Es koj tus hlub pom mas tus hlub kwv txuas tsawv peb nrhiav tsis tau. Hais kom tseeb tseeb tias mas muaj tus hlub lawm tab sis tus hlub nyob deb deb. Nyob deb mas txhob dag peb xwb as. Peb tsis dag li, hais tiag tiag li. Kab, xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm mas koj yug xyoo li cas? Kuv muaj 18. Koj muaj 18 xyoo xwb. Tus muam Kab no na, muaj 18 xyoo xwb, zoo nkauj loj pham phoob thiab uas zoo nkauj haiv hwv li no. Sim no peb tab tom tuaj ua si rau lub khu du lịch Hoa Quả Sương. Tuaj nrog tij laug Pov lawv tuaj. Kuv hnov hais tias koj yog ib tug tib neeg uas zoo nkauj thiab muaj peev xwm tshaj plaws. Về giới nghệ thuật, kuv kuj ngưỡng mộ koj lub npe thiab ngưỡng mộ koj tus tib neeg los ntev lawm, tab sis mas hnub no li tau ntsib koj, tseeb yog koj yog ib tug tib neeg zoo nkauj thiab uas muaj lub peev xwm tshaj plaws nkaus li, ua rau kuv kuj mở mang tầm nhìn thiab. Nyob rau lub xyoo tshiab no koj puas muaj ib lo lus yuav hais li cas rau peb cov kwv tij phooj ywg nyob rau lub xyoo tshiab no mas? Nyob zoo rau peb sawv daws yom, thov nej sawv daws txhawb nqa mus yav tom ntej. Kuv mas yog ntawm kuv tus kheej mas kuv nyiam hu nkauj thiab kuv kuj xav kom ua tej yam ua li ub li no. Nkauj zoo tshaj txhia tus, ntxim hlub tshaj plaws ntiaj teb, ua rau peb. Koj lub npe hu Ncaug no, neb yog xeem Hmoob dab tsi na? Xeem Hmoob Faj thiab los? Es xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm mas? 17 xyoo xwb los? Koj qhia rau peb tau paub hais tias koj tab tom kawm ntawv li cas thiab koj kawm ntawv nyob qhov twg lossis koj tsis kawm ntawv lossis koj ua hauj lwm nyob rau qhov twg mas? Koj hauj lwm nyob rau Hà Nội lawm yom? Qhia rau peb tau paub hais tias hnub no koj ho puas pom tau hais tias lom zem thiab tsis lom zem mas? Lom zem kawg li los? Koj muaj ib lo lus yuav hais li cas thaum kawg thiab mas? Ua tsaug na, tus muam no yog ib tug muam uas peb nyuam qhuav tau ntsib nyob rau hnub no nyob rau hauv lub tỉnh Lai Châu no, yog ib tug muam kuj zoo nkauj tshaj plaws nkaus li thiab. Nyob no nej tau pom na ces vam thiab cia siab tias peb sawv daws tau txhawb nqa nws thiab na, ua tsaug sawv daws txhua txhua tus na.